Hello, everyone. Moni nonse. I'd like to read today in Psalm 130, verses 1 through 4. Ine ndikufuna ndiwerenge mu tsiku la lero buku la Masalimo 130 ndipo verse yake kuyambira 1 kufika ya 4. Out of the depths have I cried unto thee, O Lord. Lord, hear my voice. Let thine ear be attentive to the voice of my supplications. If thou, Lord, shouldest mark iniquities, O Lord, who shall stand? But there is forgiveness with thee, thou that mayest be feared. Ndipo verse yake ya 1 akunena chonchi. Mozamamo ndinafuulira nakufuulirani Yehova. Ambuye, imvani liu langa, makutu anu akhale chimverere. Mawu akupempha kwanga. Mukasunga mphulupulu Yehova, adzakhala chilili ndani Ambuye. Koma kwa inu kuli chikhululukiro, kuti akuopeni. Now we've just read the words of a man who has examined himself. Ifeto apa tangowerengatu mawu a munthu amene iye anadzika yekha pa mulingo ndi kudziyeza yekha. And having examined himself, he's wondering how he can stand before God and be just. Ndiyetu atadzifufuza yekhatu iye anayamba kudabwa kuti kodi iye akhoza kuyima bwanji pamaso pa Mulungu ndi kukhala olungama. He may have looked into his hearts and realized that his thoughts are evil. Iyetu kuthekatu anatha kuyang'ana mu mtima mwake ndipo anayamba kuganiza kuti maganizo ake ndi oyipa. He may have looked at his life and realized that the things he has done are wrong. Ndiye kuthekanso kuti anayang'ana moyo mwake nanena kuti zinthu zonse zimene ndachita ine ndi zolakwika. And now he looks at himself and he realizes that he is a sinner. And in his sin, how can he stand before God? Ndiyetu tsopano akudziyang'ana yekha ndipo akudzidziwa kuti iye ndi ochimwa ndipo mu uchimo mwake iye angayang'aniso bwanji kwa Mulungu. And it's the same thing with us. God expects us to examine ourselves. Ndiye ichitu ndi chinthu chofanana ndi ifenso chifukwa Mulungu akuyembekezera kuti ifeyo tiyenatu tikadziwunikenso tokha. He's given us our word, which is a measure of of what holiness is. Iyetu watipatsatu mawu ake ndipo umenewu ndi mulingo umenetu kuti kodi chiyero chimaoneka bwanji. His own son Jesus walked upon the earth in righteousness and holiness, and we can compare ourselves to him. Ndiyetu mwana waketu wa iye katu anayenda pa dziko lapansi mu chilungamo komanso mu chiyero ndipo ifenso tikhoza kutengatu moyo wathu kufananiza ndi moyo wa iyeyo. And if we compare ourselves to the Lord Jesus Christ, if we compare ourselves to the Word of God, we understand that we are sinners before God. Ndiye ifetu tikadzifanizira tokhatu kwa Ambuye Yesu Khristu komanso kudzifanizira tokhatu ku mawu a Mulungu ndiye tsopano tidzatha kumvetsetsa bwinobwino kuti ife ndife anthu ochimwa. And God doesn't need any proof. He doesn't need any evidence. He already knows that we are sinners. Ndipo Mulungu samasowatu umboni wina ulonso ochokera kwa inu chifukwa iye akudziwa kuti inu ndinu ochimwa. Romans 6:23 says all have sinned and come short of the glory of God. Roma chapter 6 ndime yake ya 23 imanena kuti pakuti palibe kusiyana pakuti onse anachimwa naperewa pa ulemerero wa Mulungu. And so if God sees our sins and we are guilty, then how will we stand before him? Ndiye ngati Mulungutu akutiona mmene ife tayimira ndipo ndife ochimwa ndipo ifeyo tena kudziwa kuti ndife ochimwa. And the fact is we can't, but because if we stand before God as we are, he will judge us for our sins and he will cast us into hell where we will be punished forever. Ifetu sitingapite tokha tukazifanizira tu pamalo pa Mulungu mmene tilili mu ochimwa chifukwa ngati titachita zimenezotu iyetu adzatiweruza machimo athu ndipo adzatitenga natiponyatu ku gehena kuti tikazunzike usiku ndi usana kwamuyaya. And that's why you and I need a savior. Ichitu ndi chifukwa chake chimene iweyo komanso ineyo tikusoweka mpulumutsi. And the savior is Jesus Christ, the very Son of God. Ndetu mpulumutsi amene si winanso koma ndi Yesu Khristu mwana wa Mulungu wamoyo. Jesus Christ was examined his whole life, and he was found that he is perfect and that he is holy. Yesu Khristu anayesedwa moyo wake onse ndipo anapezeka kuti iyetu ndi wangwiro komanso ndi woyera. God himself proclaimed from heaven, "This is my beloved Son, in whom I am well pleased." Ndipo Mulungu mwini wake anafuwula kuchokera kumwamba kuti uyu ndiye mwana wanga ndipo mwa iye ndikondwera. Pilate, the man who sentenced him to execution, even said, "I find no fault with this man."
ndipo tu Pilato amenetu anapatsidwa udindo oweruza milandu yake. Iye ananena kunaka kuti ine mwa munthu uyu sindikupeza chifukwa china chilichonse. So by the testimony of God and by the testimony of man, we know that Jesus Christ is perfect. Ndiyetu umboni wa Mulungu komanso tu umboni wa munthu pa dziko lapansi tikudziwa tsopano kuti Yesu Khristu ndi wopanda uchimo wina uliwonse. Because he is perfect, we know that he is qualified to be our Savior because he had no son of his own to be punished for. Chifukwa chonati iyeyo tu ndi wangwiro komanso ndi wopanda uchimo, ndiye tsopano pamenepo akuyenera kukhala mpulumutsi chifukwa iye analibe uchimo wa iye mwini. And because Jesus Christ is holy, we can stand before God and we can know that when we stand before him, he will know that we are saved and that we can enter into heaven. Ndiye chifukwa Yesu Khristu ndi woyera, ife tsopano tikhoza kukayima pamaso pa Mulungu ndi kulimbika mtima konse, ndipo Mulungu akhoza kutilandira kuti tipite kumwamba. And we are redeemed sinners because Jesus Christ bore our sins upon the cross. Ndiye tsopano ifetu timakhala ochimwa koma owomboledwa chifukwa Yesu Khristu anasenza machimo athu pa mtanda. Peter wrote that he suffered for our sins, the just for the unjust. Ndipo Petro tu analemba kuti iye tu anazunzika chifukwa cha machimo athu, iye amene ndi olungama anazunzika m'malo mwa osalungama. On the cross, Jesus said, "Father, forgive them." Ndipo tu pa mtandatu Yesu Khristu anafuwula nanena kuti Atate akhululukireni iwo. He was asking his Father to forgive those who were responsible for his crucifixion. Iye tu anapempha Atate wake kuti akhululukire iwo amene tu anamtenga misomali ndi kumkhoma kumpachikanso iye mweyo. The soldiers who crucified him were responsible for his crucifixion, and God answered the prayer of his Son. Ndiye tu asilikali tu amene anali pamenepo amene amamupachika iye tu anali ndi udindo ompachika iye, ndipo Mulungu anayankha pemphero la mwana wake. Those men would say that this was the Son of God, that this was a righteous man. Ndipo tu atamaliza kumpachika amene naona zimene zinachitika, anatsimikiza mtima kuti zoonadi munthu uyu anali olungama ndipo munthu uyu ni mwana wa Mulungu. But you and I are just as responsible for his crucifixion as they were because he was crucified for our sins. Ndipo tu iwe ndi ine tu mutsiku la lero nafenso tu ndife anthu amene tili nawo ndi udindo tu wompachika iye chifukwa iyeyo tu anapachidwa chifukwa cha machimo athu. But when the Lord Jesus Christ said, "Father, forgive them," he knew that it could only come through his own suffering. Komatu pamene Yesu Khristu ananena kuti Atate akhululukireni iwo, anadziwa kuti zimenezo tu ziyenera kuchitika kudzera tu mukusautsika kwake. And because he suffered for our sins, God is happy to forgive you and me for our sins. Ndiye chifukwa iyetu anazunzikatu chifukwa cha machimo athu, Mulungu ndi osangalala kwambiri kupereka chikhululukiro kwa inu komanso kupereka chikhululukiro kwa ine. On our own, we could not stand before a righteous God. Ifetu mwa ife tokha sitinakatha kukwanitsa kuyimatu pamaso pa Mulungu amene ndi olungama. We would be judged, found guilty, and punished in hell forever. Ifetu tikanaweruzidwa ndi kupezeka olakwa ndi kuponyedwa ku Gehena kumene tikanalira ndi kukuta mano kwa muyaya. But because we have a Savior, because Jesus Christ died for our sins, there is forgiveness with God. Koma chifukwa ife tili ndi mpulumutsi, Yesu Khristu anafa chifukwa cha machimo athu, ndipo pali chikhululukiro cha machimo. So like this man, we should examine ourselves. Ndiye monganso tu munthu amene tamuwerenga mu tsiku la lero, nafenso tiyeneratu kudziunika tokha. He cried out for mercy from God. Iyetu anafuwulatu kupemphatu chifundo kuchokera kwa Mulungu. God was happy to forgive him. Ndiye Mulungu anali osangalala kwambiri kuwakhululukira iwo. He's happy to forgive you if you have faith in the death of the Lord Jesus Christ. Komanso tu iyetu ndi osangalala kukukhululukirani inu machimo anu, ndipo pamene mukayika chikhulupiriro chanu tu pa imfa ya mwana wake Ambuye Yesu Khristu. May God bless this word to us, and thank you for listening. Ambuye tu adalitse mawu ake tu kwa ife, ndipo zikomo kwambiri chifukwa cha kumvetsera kwanu.